Aho hari muri komine Ngozi, intara ya Butanyerera, ku kibuga citiriwe Gasaka, ari kwabera igikorane catunganijwe n'umugambwe CNDD-FDD mu ntara ya Butanyerera mu ntumbero yo kwibuka iragi abagumyabanga muri iyo ntara basigiwe n'umuhisi Petero Nkurunziza, akaba yari imvukira y'iyo ntara, muri rwa rukurikirane rw'indwi yahariwe gukunda no gukundisha igihugu. Mu ijambo ry'ikaze, Ferdinand Habimana, umunyamabanga w'umugambwe CNDD-FDD mu ntara ya Butanyerera, yamenyesheje ko kwibuka umuhisi Petero Nkurunziza ari iteka ridasanzwe kuri iyo ntara. Ni iteka ridasanzwe. Murazi yuko yavuka muri ino ntara, mbere ndetse muri ino komine nziza ya Ngozi. Tugiye kumara iminsi 3 tumwibuka, tuzirikana iragi ryiwe, tuzirikana ibikorwa vyiza yakoreye igihugu, mbere ndetse yakoreye ino ntara nziza ya Butanyerera asanzwe avukamo. Abanyabutanyerera, iragi rya mbere yadusigiye, tubandanye dufatanye mu nda, dukorere ibikorwa hamwe, ntihagire uwitandukanya n'uwundi mu ntumbero yo gushigikira ibikorwa vyiwe. Umukozi w'Imana Emile Ndikumana, yishimikije ijambo ry'urufatiro rw'ico gikorane, yamagariye abari aho kurwana intambara nziza kandi bakagwana batsinda. Nagwanye intambara nziza, rwana intambara nziza. Ndakwibutsa umutwe w'ijambo ry'Imana: rwana intambara nziza. Birumvikana cyane yuko nimba ari ukurwana intambara nziza, hariho no kurwana intambara mbi. Iyi si ya rurema tubayeho mu buzima bwo kunigana, bwo kurwana. Kugira ngo uvyare ni intambara, kurera ni urugamba, kurima ni urugamba, kwiga ni urugamba. Isi itunganije mu buryo bwo kurwana kugira ngo ubone umwimbu. Imana igushoboze kurwana intambara nziza. Bifurije rwamunesha mu izina rya Yesu Kirisito. Nayo icegera c'umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD-FDD, Siriyake Nshimirimana, yari yitabiriye ico gikorane, yamenyesheje ko iyo habaye akaryo nk'ako kaba ari akaryo ko kwisuzuma kugira ngo barabe ko iragi basigiwe n'umuhisi Perezida Nkurunziza ko bakiriko bararigendera. Amenyesha ko mu mugambwe CNDD-FDD batazohengeshanya kwama bibuka no kugendera iragi basigiwe n'uwo muhisi. Yongera asaba Abarundi kuduza ikivi. Uruhara rwa Perezida Nkurunziza mu kugarukana amahoro n'umutekano mu gihugu rwabaye uruhara rudasanzwe, kandi na kare nicyo twari turwaye gusumba ibindi. Kandi twebwe nk'abari mu mugambwe urongoye igihugu tuvuga duti: "Riragi nta kuridohokako." Tuvyumve ngaha, tuvyumvikane, nta gikoresho dusamaza kuri riragi, kuko ata mahoro, ata mutekano, nta terambere, nta bumwe, eka byose gaca akajagari. Tuza dutera iyindi ntambwe kugira yasigayeje ikivi tuduze kurusha, tuba akarorero rero kugira ngo dushike aho yashaka ko dushika. Ko ico gikorane catunganijwe ku civugo kigira giti: "Nagwanye intambara nziza, narangije urugendo, nazigamye ukwizera." Ico gikorane kikazomara iminsi 3, kuva igenekerezo rya 11 gushika igenekerezo rya 13 Ruheshi umwaka w'2026.